Fiona. Duduak siko. Paja ko sia? Kamanakan ambo, baa tu, Pak? Tolong cukia ciek mato lah. Wah, mancaliak ko baitu, Pak. Apo tujuan dan mukasuik datang kamari? Jadi, model ko, Pak. Dek jauah kampuang lah ambo turuik, dek jauah kapuang lah ambo jalang. Di tingkek janjang, di tapiak bandua, alah tibo di kajorongan duduak masiang-masiang. Talatak putiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo. Pak ngarti, Pak? Indak. Ko lah capek, sahari jam 8. Tanang. Iko mamak harus mangecek pakai adaik. Fiona? Iyo, Pak. Tolong buekan urang bodoh ko aia. Ah, ko sia? Kamanakan ambo. Tolong tutuik muncuang lah. Jadi, model ko, Pak. Tujuan ambo datang kamari, handak mamatiak bungo rayo nan ado di halaman rumah Apak. Oh, bungo rayo? Iyo, Pak. Manga baputa-puta nah dari tadi? Bungo rayo banyak di laman tu, ah. Tingga ambiak, tingga patiak, salasai. Ndak bakelok-kelok, kelok-kelok. Iko ari lah malam lah, jam 8 lah lewat, lah 10 minik iko, ah. Jadi, model ko, Pak. Tujuan ambo datang kamari, handak maambiak buah jambu nan ado di halaman rumah Apak. Batang jambu ado di muko, tapi lah babuah, lai putiak se baru. Gulo habis, aia putiah sajo. Tanang, tanang, Mamak. Salasai. Oh. Lamo masalah. Lamo lai. Tujuan ambo datang kamari, handak maambiak gulo nan ado di dapua Apak. Maambiak gulo nan ado di dapua? Iyo, Pak. Lai taranga sabanta ko nak. Pa, gulo habis. Nah, itu aia putiah. Ndak ngarati kini ko mukasuiknyo, ah. Ambiak bungo rayo indak, ambiak jambu indak. Mintak gulo lah deh. Tujuan ambo datang kamari, Pak. Hah? Handak maminang anak gadih Apak. Maminang anak gadih ambo? Iyo, Pak. Anak gadih ambo tu umuanyo baru 2 tahun. Lah, yang ka dipinang tu yang nan ma? Nan di situ pihaknyo laki-laki padusi? Laki kamanakan ambo. Ambo, awak, Pak, awak, awak. Oh, iko? Iyo. Laki-laki anak ambo dulu. Sadang kuliah. Ndak mungkin anak ambo yang gadang tu bajodohkan jo laki-laki lo mah. Laki lo? Indak. Nan ma dia nyo? Pak. Pak. Nan maanta aia nak sabanta ko, Pak? Oh, jadi yang maanta aia tadi? Iyo, iyo, Pak. Iyo, iyo, dak? Iyo. Fiona? Duduak siko. Paja ko sia? Kamanakan ambo, baa tu, Pak? Tolong cukia ciek mato lah. Wah, mancaliak ko baitu, Pak. Tolong jalehan ka urang baduo ko, siapo Fiona? Awak ko bininyo. Hah? Bininyo? Serius tu, Pak? Iyo, inyo bini den. Serius, Pak? Pak, ramo-ramo Sukomanjati, tujuan kami kamari, Pak, ingin mamatiak bungo rayo yang ado balakang di rumah, Pak. Permisi kami, Pak.